Saudara pang telu bo ngigel di lagi né. Empat, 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 empat. Jak asli lunas cicilan jani né. Alah, né dua bené adané karya luar biasa. Asal suba ada yadnya uyak ujan, berarti yadnya luar biasa. Apa bin raga ngigel ada kuluk di sampingé. Taksu artin kuluk niku. Nah, di samping kuluk tuh berjalan. Kan baliané ujan. Kan baliané mara teka né. Oké, ya, ya. Bang terang, ini mererot dah dua dulu. Asli. Aduh, mabalih nak mabalih malu né. Nak jak kéngkén kayak panggung dan nenek seni san panggung itu. Jak mengkijau pada ngigel jani né. Bulan kelod aja tuh ini anjir. Bulan kauh né. Bedik tau né, bedik Utara nonton terus. Ngiring cakupan tangan sareng sami dumun Om Swastiastu. Luar biasa, celagi mula gumi luwih niki. Sing sem luwih-luwih. Keamanan luar biasa. Napi ngranang aman, pecalang ngranang aman. Ya, niki pecalang, pecalang ke meru, Banjar Adat Celagi. Rubin dajan-dajan pecalang luar biasa. Né teka uli Gaja dajané nyaga. Swastiastu jero pecalang. Sareng kalih. Nggih, hore. Niki ngranang anundang pecalang ring Sekaja. Ané nganggon kalung misi caling yuyu niku. Caling yuyu to, dua. Moto caling yuyu, ampun apa gedén yuyu. Dan Celagi niki memiliki nilai sejarah yang luar biasa. Ternyata Celagi niki sira kenal tidak kenal dengan sejarah Mahabharata. Ternyata bapak dari Panca Pandawa niku adalah uling Celagi. Pak Pandu. Niki ternyata bapakné Panca Pandawa saking Celagi niki, sugra tiang Ratu Betara Pandu niki. Len, yen cara bidana Pandu nak negain jaran, jadi perosa negain. Aduh. Bin bida bin ada karya né, lu. Bin 3 bulan. Bin 6 bulan. Sip, paling jani bona. Kena, kena, kena. Dong omongan pipis, tenang masalah pipis. Aja aku bin jak cuma Pak ini. Dong omongan pipis yang tiang saja nang omongan pipis. Ané paling makanya di tiang metakon, Pandu metakon cuma. Kéngkén né, jero pragina masalah saren canang, ah, dong mikir saren canang. Yén pragina tuh canang sari kan, Bang. Canang apa jenengin sari apa gedénin? Rusak, kayak. Tapi, kéné lu, Bang. Kekujang gumi. Nah, kéné lacak lijek lu, Bang. Yo, hitungan ning dunia. Masak negak jak dua kan, dus nahan kelakuan. Aduh, nggih, niki Celagi yang dijamin niki negeri aman karena napi niki tokoh spiritual luar biasa, niki hebat-hebat niki mangku ramé akéh, pecalang mengamankan désa akéh dan pengusaha hebat-hebat niki. Makanya patut ring Panti Agung niki biar raga ajak bedik niki tetapi perkembangannya luar biasa. Maka Ida Betara yén kadi rasa asan-asan Betara nganti lek tuunan niki. Kéngkén tuh konden perangkat asan penyengker penuh maprada luung jadi bin borap luung-luungan. Makanya Ida Betara luar biasa. Titiang ngrastitiang Ratu Ida Dané sinareng sami dumugi sangkaning yadnyan dué niki pang jeg tetep Ida masuryanan ngicén kerahayuan, kerahajengan, pang jeg napi adané sareng sami urip waras dirgayusa pang taksu masidi Ida Dané sinareng sami niki polih pasuécan Ida Betara sesuunan niki nggih. Sareng sami. Titiang nunas tepuk tangan Ida Dané dumun niki untuk luar biasa perjuangan. Nah, ngaé yadnya niki kupon, ngindengang kupon kema mai itu perjuangan dan usaha niku sangat luar biasa. Dumugi yadnya dué niki berjalan dengan baik. Inggih niki sebagai pemenang hadiah ke pertama dengan nomor 858. Apa pada muni nih, Ru? Hadiah utama. Ini mara hadiah apa nih? Mara hadiah hiburan. Udah lihat hadiah hiburan nih. Oh, belah hadiah hiburan. Kok bayar mana hadiah ini? Aduh, ning udiang koné ngemel-mel pedidi jani nak raga dadi wang jero koné adané. Dadi wang jero, dadi pembantu cara jani. Ada titiang dini di jagat Karang Sari. Madué sesuunan kekalih ané duuran mapesengan Diah Karang. Karang Asem. Ané alitan mapesengan Diah Karang Suwung. Karang Suwung. Halo, halo, main ada. Karang Asem siki, Karang Suwung siki. Cekek bekekalih niki. Cekek-cekek. Makanya nih duuran yang dumun tangkilin titiang pang wénten iring gredak-gruduk niki. Ayu! Yuk! Wéh, nanya neneng gelas-gelas basta bunga dari jaman sekolah tadi kan orang apa kan orang tontonnya tanya nek kene baca dua kilo. Saya tahu itu jaman pelayan kita teman kita orang yang nonton kita nonton kita nonton kita nonton kita nonton kita nonton kita nonton. Ada nilai kita nonton Apa orang? Eh, lihat barang ini. Eh, maksudnya apa? Ini panggung sing tekek ben ini, gejoran munyi nih. Nak tampil kok nyemuhin gabah kan munyi. Nih ada anu rapat tersangka nih. Tuduhan. Aduh, lanjut. Anu busan orang juga jadi lanjut, Bin. Nah, hujan kan kali ini minyak nih. Ayo. Iya. Wang lembut, wang lembut. Ayu. Iya. Ayu Karangasem. Engken. Cek muan. Weh, Rai, lubak ni enggal-enggal siaga ni, Rai, kalau ke pesujan ni, Rai. Muan ni kan jadi korban. Dia ngajak lu. Banjar celak ji. Apa? Wah. Maksudnya kéngkén? Ce. Ce. La. Cela. Gi. Celak gi. Hah? Kan kéngkén? Apa rai ini bener rai orang nah? Tuh lah baca dari dulu dulu. Sing ngenah rai, orang kayaknya nggak pakai kaca. Lo jangan orang kék liwat kulit kelot bonyo nak getaran. Apa? Ih, Sumendro milu gitu. Aduh, rai, sing tadi orang ada asli le ya, Ibu Gung. Kayak apa kalau salah lamun ke mall. Sing orang mboten salah. Wah, tadi wah traktor. Ini rai, itu sekane nak dijadane ne rai. Celagi. Oh, celagi sebenarnya. Lek, takon. Apa yang don serining-serining buah melengkong alit lagi? Apa? Apa nih? Coba ulang. Apa yang don serining-serining? Hah? Buah melengkong alit lagi, apa yang? Ih, ini mah takon, ini mah saut. Ih. Apa yang don serining-serining? Ah. Buah melengkong alit. Celagi. Salah. Mana apa? Waluh, waluh. Adan. Apa yang kecak-kecok, batis nih papat, jalan kecak-kecok? Batisnya papat jalan kecak-kecok. Ah. Kelinci. Salah. Mana apa? Dongkang. Ini bedongkang, gobanya cara dongkang. Apa yang... Nah, coba lang gitu, dapat. Bisa ya? Bisa. Heeh. Apa yang kecak-kecak di punyan biu? Nak ngintip. Iya. Ini otak nih. Ayo coba ulang, ulang. Apa nih kecak-kecak di punyan biu? Melaib, melaib. Kecak-kecok. Kecak-kecok di dur biu, eh. Di punyan biu. Punyan biu, eh. Ah. Bencong uber tibung. Ah. Eh, dia saja. Kok dia gitu, Bidan? Bidan. Tepuk kau di tajat tua hilang tu. Ini kan puan tu. Tahu terminal, eh. Nyanyi, aduh, kéngkén cang rai. Kan terminal tega kan. Ah. Punyan biu betenan liu kan. Ada yang sing ngapin dia nyumpul. Kuing, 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 kena dibom oleh kacau mulai benar keluar. Dhuwur punyan biu. Ini kéto-kéto, tangi mai rai. Ya sajan. Aduh. Wah, aduh, ya. Nih, matur, matur, tumén, tumén. Ini luar biasa, semeton ini kalau matur malu. Dah, buat ini ya. Pas sedini. Coba pas ya, nah. Ini karena hujan temune teko. Oh, karena hujan mone? Tidak, ngigel ani malunan. Kéngkén. Mone, Mas, eh. Nah, mulai tuah mone ya saja nih. Inggih, Ratu Ida dané semeton titiang sareng sami mriki ring Banjar Celagi. Kemana, Pak? Nembé titiang rauh mriki. Swastiastu, malu. Atur ayah, sedurung titiang matur, lukayang titiang. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Ini ibu dagang sate di terminal, dagang. Sing gitu, nak kedinginan nih. Sing, ibu dagang sate. Sing. Oh. Ampura, Bu, kadén tiang mas ini dini nih. Iya, niki ngawur. Dia dagang sate di Lebung tuh jalan. Sing dong, Ibu. Ah, mana Ibu jegég nih. Inggih niki nembé titiang rauh mriki ngaturang ayah, tak kenal maka tak sayang niki, perkenalkan titiang mapesengan Ida Ayu Radarani Claudia Shanti Aslianti Semilikiti Weleh Weleh. Panggilan titiang Gék Kinclong. Ih, cang beluung orang ada ancanga. Ye. Aduh, apa ada nih? Sikit aja, Mak. Oh, nah, asal sebelum ngigel dini, jadi siap-siap dari ruang parkir ke Gino. Saja. Langsung ngatur motor. Ngatur motor. Ya, kiri, kiri, kiri. Nih, full kiri, full kiri, full kiri. Boleh pindahan penontonnya. Boleh pindahan? Waduh, lagi. Apa namanya? Lu, lu, hilang, Bamio. Oh, full, full, full. Full. Bamio. Uli jaya, Gung. Bamio. Oh, enak itu dulu. Yang uli jaya, Gung. Bamio gitu. Nyén. Raga uli jaya. Yang itu hilang. Hilang gitu. Oh. Di jalan luar. Ya apa mana Gusti Madiau. Oh gitu? Siang. Oh, cang harus belajar cang bahasa gitu, Rai. Oh, karena cang kema gumi di Tabanan. Ngerti nyi? Ka nganten ya? Iya, cang ka nganten ka ngalih jodoh di Tabanan. Tawang tunang nih. Maksudnya? Pasti beru nyuang nih, Bang. Ih, model orang ini anu rahasia. Tunangan beru di bawah ilang. Tukang pongol punya kayu. Ih, itu namanya nak bagus ya nih. Nih ngawak ya nih. Oh, bagus, bagus. Ah, bagus. Yang pidan, pidan kan dengan pertama kenal ya, selalu. Selam pidan, dia jadi sejak kenal jak cang. Luar biasa penampilannya, Rai. Oh, belum ya nih. Iya. Eh, nyamo, nyamo, lo nyamo. Anu, besok ngabas anu, tukang pongol, tukang pongol. Oh, gitu. Eh, ngapain beli? Aduh, bilang nah, Mi. Aduh. Aduh. Kéngkén? Nak mula kéweh. Kéweh. Apa bin menyamo jak dadua nak mula makejang kéweh. Ah. Nah, nak kali apa pada kalau besu. Saja né cang lah nyamo jani bang kayak dia bangun polo. Eh, Rai. Oh, hah? Rai. Wé nanya nih. Gelah apa Gusti nyé? Gusti. Jangsat ni kayak gelah. Oh, panak Gusti anu nih. Panak Gusti Beru nih. Awak ni. Nyene, nyene. Gusti Ayu Ratih. Oh. Eh, suba ni man ngorta di jaba, man ngorta bisa gojek engsap ni kan gelah. Heeh. Jaga nyai. Nggih, nggih, nggih. Medal, medal, medal. Tegak-tegak jantung nyai. Hah? Lang, lang, kejut ni nepuk kejegan gelah, eh. Tegakan jantung, eh. Misi jantung. Nyai, kan saya misi. Nyai, kena ada nekak. Misi sing jantung nih, paru-paru tegakan. Enggak pesuang iban nyela. Adi, lo, adi, adi, Rai. Nangok. Oh, gitu. Lah, bener. Ini jangan ngawak kayaknya. Aduh, jadi yuk nah. Ya, jadi. Lagu dia. Magending. Eh, magending suba. Jani ngigel. Nih, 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 nih. Magending apa ngigel? Magending ya. Yén nyogét can kepilih. Dadi niki. Ah. Pasti ada hubungan nih. Ah? Yang entu aneh-aneh kalih tu mula kelas-kelas gitu kan. Kelas pan biji beru gitu. Kanggo cara daripada sing mana doma. Sorot kelas-kelas balian. Cang sing memilih soalnya, Rai. Ah, bedo pilih, eh, buat tawang udah menantu, eh. Oke, oke. Balian kempiung, eh. Ayo, ayo. Kalau dia gini. Eh, kalau ngigel, ngigel. Ngigel. Takon malu anu nanya ngibing malu nih. Semeton sareng sami mriki. Sira sané kayun ngibing. Mriki. Ah? Ayo naé. Ada dang, asal nak do nak dangin mah saut do saut nih. Oke, oke, ada. Samar do dangin nih. Oke, tuh. Oh, pangkung dangin tuh pangkung, pangkung. Pangkung. Yén ada nak dini mesaut, malu nak sugro tuh jero mangku, malu nak sugro malu. Ih, jero mangku. Nak sugro titiang jero mangku. Kopi jak mangku. Sing dadi macam-macam jak mangku. Kopi mangku. Oh, Maroko, orin ngibing jero mangku. Ih, mangku nak orin ngibing. Oh, sing dadi. Kerauhan mangku nak. Repot kan. Oh, gitu. Iya. Ada nak ngibing? Ada. Ayo. Nih, nih, nih. Iya, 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 iya. Nih. Langsung, langsung, Bun, langsung, Bun, langsung, Bun. Eh, oh. Cara. Oh, itu, Bun, tinggal.